Sa headlines kan mga barata, State of the City Report ni Alcalde Nelson Legacion ginibukas bagong pagkaaga. Mga proyektong gigibuhon sa masunod na mga taon pinagsaro-saro. Nagada na soldado sa aksidente sa Uson, Masbate, uminabot na sa 8. Rescue training sa barangay Kanlibmanan, Camarines Sur, mas pinapapusog. Istorya ni Ina kang GNN TV 48 Naga, finalist sa 44th Catholic Mass Media Award. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. State of the City Address ni Alcalde Nelson Legacion ginibukan sa bagong aga sa bagong haman na Evacuation and Event Center 2 sa Barangay Balatas, Naga City. Detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Presente ang gabo sa membros kang sangguniang paglusod kang Naga, mga department heads, mga punong barangay, mga estudyante asin iba pang bisita sa State of the City Address na Alcalde Nelson Legacion na pinagibo kasubagong pagkaaga. Sa saying first 100 days report, nakasentro ini sa kapalibutan, infrastruktura, salud asin nutrisyon, edukasyon asin iba pa, nagabos para sa pagpapauswag kan syudad kang Naga. Ini nakapalaman sa 8-year Comprehensive Development Plan na igwanang conditional approval kang sangguni ang panlunsod. Sa lado kan infrastruktura, haman na subuot ang detalyadong plano para sa 10 priority roads sa intereseng convergence projects. Dua digdi ang may sigurado ng pondo. Duwa sa 10 priority projects na ini, igwanang siguradong pondo hali sa Department of Public Works and Highways, ang Center for Safety and Resiliency, digdi sa Barangay Balatas, asin ang access road pasiring sa bagong istasyon ni PNR sa mga barangay Cantabuco asin Triangulo na natagamahan na nintig 45 milyones kada sarong proyekto asin magiging parte man ang buri kan Esplanade o Boulevard Project. Sa lado kang edukasyon, mas papahiwason sumatang scholarship program sa Naga sa pagkan ordinansang naipasar sa sangguniang paglungsod sa pag ni Konsehal Lito del Rosario. Lalantawan ta naman ang numero kan mga scholar na hali sa mga aki kan mga solo parents. Persons with disabilities asin mga miyembros kan sanggawadan. Asin iduduga naman yato sa igong automatic allocation sa satong tertiary scholarship program ang mga kwalipikadong aki kan mga yaon sa informal waste sector. Kaya salamat Councilor Lito del Rosario. Tubod si Alcalde Nelson Legacion ang pag-inkaminar sa mga negosyante magbugtak ng kapital sa syudad kang Naga sa paikan mga bubukasan na negosyo ang nangangahulugan man subot ng trabaho sa mga Nagenyo. Definitely sa pagikan mga proyekto na pigi-implementar ta, piglalad takta si pundasyon. Tanganing maglaog ang mga bagong negosyo. Aram tama na pag may mga bagong negosyo, ang kasunod kayan trabaho, hanap buhay. Sa hiling ko po, iyon ang mayor na obligasyon kan ano man na gobyerno. Makapaglatag min environment sarong kondisyon tanganing mas dakol an magtiwala, mag-igdi sa satuya, mag-invest kan sa indang kapital, kan sa indang kwarta, asin tanganing makapagtao kita nin hanap buhay, kabuhayan sa mga Nagenyo. Bago nagpo ng State of the City Address kasubong aga, nagkaigwa muna ng blessing sa Naga City Event and Evacuation Center 2 sa Barangay Balatas, Syudad kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, ulat sa bayan ni Alcalde Nelson Legacion kan syudad ng Naga, tinauwaning pasadong grado kang sarong konsyal kan sangguniang panglungsod. May follow-up report si Melvin Machado. Sa mga bagong kamautan niyatong mga Nagenyo na nakapalaman sa bagong version kan sa tong maugmang lugar, long-term vision. Ang bagong vision nagtatao sa ninladawan
bilang sarong mabaskog na syudad na pinapusog sa kauswagan na nakasentro sa mga tao asin turuang na paggogobyerno. Siring sa samong pigpuruyunan kan management team. Dahil nasa na kita matunggo sa saradit na mga bagay, kundi sa mga darakula, alagad mahalagang inisyatibo na mabugtak liwat sa naga, pasiring sa dalan nin marikas, dangan mas halangkaw na level nin pag-uswag. Ang mga proyektong ini, tibaad mas haloy ang panahon na kinakaipuhan para mapangyari. Alagad, magiging andam kita na inigiribuhon anuman ang mangyari. Sa pangkaintiruhan, aaboton sa 15.6 bilyon de pesos ang sa tong mga plano para sa mga bagong development investments sa masunod pang 8 taon. Kan nakaagiman na simana, pinaisip kita kan National Innovation Council, kan NEDA, nasaro sa 4 na entry kan syudad sa 2022 Innovation Grants Competition kan Gobyerno Nasyonal, ang Naga City Startup Ecosystem Development Program, nakabali sa lista kan mga napiling tauanin grant hali sa 451 na mga entry na pigsumitir kan manlain-lain na ahensya nasyonal asin lokal sa interong nasyon. 4 out of 451. Huli ka ini. Ang programa ma-receive ng 7.5 million pesos na pundo hali sa National Innovation Council. Nagagamiton tanganing urupang pakusugon ang mabaskog na startup industry igdi sa satong syudad. Parte ini kang State of the City address ni Alcalde Nelson Legacion kas bagong pagkaaga asin para kay City Councilor Lito Del Rosario tatawan niya ninuwalo hasta 9 na pasadong grado ang report kang alkalde. 8 and 9 no. Siguro po pwedeng 8 or 9 no. Kasi normally po baka permi kita may improvement. Kang natanda po kanin ditong inot ng State of the City duman sa Santa Cruz ang sabi ko po kanto is 7. So ngunyan 8 and 9. Significant po because nahiling ta kabilugan kang plano. Yun po ni si mga planong daing kayo na fokusan kan si mga nakaaging mga panahon na yun po niya mga driver of economic growth kang city. Inakuman ni City Councilor Del Rosario na may paghandal siya sa pagkakaigwanin mga bypass road. Hulit na may mga lugar subot na napapabayaan ng progreso, alagad hulikan maray na plano. Siya na kumbinsir na dahil subot mangyayari ini sa syudad kang Naga. Although may agam-agam lang po ako duman sa mga pag-abot po duman sa mga bypass road. No? Ako po personalmente, nagta-travel po kaya ako, nahiling ko ang mga lugar pag medyo dakol-dakol ang mga bypass road. Baka po mawalat siya. No? Pero paghihiling ko po duman, nakamada ni Mayor Nelson na talagang pirming maagi sa Naga City ang mga auto. Ano? May mga experience po kakita kayo, mga LGUs na talagang pag inagyan ng sarong dakulao na bypass road, nawawalat siya. Pero hindi pong kasentruhan dahil talaga dapat po mapabayaan. Mientras tanto, siniguruman kang konsel ang pagtabang sa paginin paghaman ng mga resolusyon o ordinansa bilang suporta sa mga plano ni Alcalde Nelson Legacion. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Sa iba pang bareta, katapusan kan bulan ng Nobyembre, posibleng matapos ang patrabaho sa wastewater treatment facility na parte kan sanitary landfill kan syudad ng Naga. Susog ki Solid Waste Management Office Head Engineer Joel Martin. Ininasa na ang nakakaulang sa pagpapaluwas ninda nin tubig na hali sa tago kan mga basura sa bagong apunan kaini na yaon sa barangay San Isidro. Ang sabi po si contractor, ito po yan sa wastewater treatment facility. Ang sabi po matatapos baka ngunya nakakatapos hanggang November para po mas magamit na naman. As in,
mahiling ta na po si resulta ka ini na mas malinig po ang palibot, na ataman po ang palibot, por dahil po malawas kita ng tubig na treated na. Bakong araw po kan dati na binabawalan po kita kan DNR por dahil po duman sa wastewater na dapat treated na siya. Padago sa mga bareta, rescue training sa kada barangay mas tinututukan kan MDRRMO kan Libmanan. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Ang pagiging preparado sa anuman na katibaadan, dakulang tabang tanganing maging salbado pag-abot kan mga kalamidad sa satuyang lugar. Inian bagay na pigpaliwanag ni Jemwel Guerrero, ang LDRRM Officer 1 kan Libmanan. Importante ang ginigibo ni daga mga patraining sa mga barangay na embwelto ay ng mga katanudan asin iba pa nga mga volunteers, lalo na sa 26 na river barangays kan Libmanan. Hindi po malawag naman sa satuyang pangalawang thematic area sa DRRM kundi ang sinasabi tang disaster preparedness na padagos na paghanda sa anuman na oras, sa anuman na panahon na kung tibaad na magkaigwan ng emergency. Ini po sa mga pagtututukan tang mga parte kang DRRM ang disaster preparedness na pagpapusog kang kakayahan kang komunidad, kang mga personalis kang MDRRMO, pag mga satuyang mga volunteers, lalo na po na ang satuyang mga volunteers hindi sa Libmanan talagang mga aktibong maray. So swerte po ang Libmanan dahil sa satuyang mga volunteers na dakulang na itatabang po hindi sa tuya, sa lalo na po pagre-responde sa mga anuman ng mga emergency hindi sa Banwa na Libman. Para sa mga rescue training activities kan opisina, sarupas sa prioridad kan MDRRM Office ang pagresponde sa mga emerhensya asin pagmonitor sa mga low-lying areas na binabaha pag nag-uuran. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalikan news break, mga nagadaan na soldados huli sa aksidente sa Uzon, Masbate, uminabot na sa 8. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located
at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, bagong tarepa sa pamasahe na biyaheng Naga Kanakman, Kalabanga, nag-epekto na kan suudma. Detalyes kayan, aramunta sa report ni Jerome Breeze. Nagpautob na ni dagdag singil sa plete o pamasahe ang biyaheng Naga Kalabanga vice versa magin ang ruta pasiring man sa banwaanin Kanakman pon kasudma. Sigon kay Van Dolp, driver kan biyaheng Kalabanga Naga, kasudma sa na nakaabot ta sa inda ana fare matrix nagikan sa LTFRB. Ang dating 25 pesos na regular fare naglangkaw na ini sa 28 pesos sa pon kan aldaw nin Lunes. 28 ng pamasahe ngayon nagtaas naman kasi may binigay kami per matrix. Yan ang sinusunod namin ngayon. Minsan pa nagluya talaga ang biyahe, medyo dikit lang ang kinikita. Pang boundary, pang sakto lang pangkain, pang-uwi. Pero minsan hindi man pare-pares ang biyahe. Sarado man kan pasahero na si Sir Barsha, mayo man sa iyang problema ang taas sa pamasahe ninulita lugi man subuot. Ana nasambita na nga mga driver katakod kan padagos na paglangkaw kan produkto nga petrolyo. Ayos lang po yan. Nalugi man siguro ang driver sa gasolina. Problem. Di man maka-apekto ining dagdag na 3 pesos sa ima. Hindi man po. Sana kung minsan na po na biyahe. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, padagos na pinag-aprobitsaran kan publiko ang libreng medical screening na pinagtataungunyan kan Bicol Medical Center bilang parte kan pagselebrar kan ika-89 anibersaryo kan nasabing ospital. Nagbugtak na nin tent sa laog nin Sarong Mall sa siyudad ng Naga ang mga taga-BMC para masiguro ang mga kamugtakan kan mga pasyenteng mapa-examine. Madurar hasta sa agang Miyerkules ang health caravan kan BMC, mantang bisita man sa aga si Department of Health OIC Secretary Dr. Maria Rosario Vergere na mahampang man sa sarong press conference. Sa satuyang police report, nagpaabot na nin pakikidumamay ang kapulisan kan Bicol sa pamayon ni Police Brigadier General Rodolph Dimas sa pamilya kan 8 miyembros kan Philippine Army na nagadan sa aksidente sa Uzon, Masbate kang nakalis na aldaw. Madarakuta na nin supply sa saindang patrol base ang 14 soldados kan magputok sa buot ang huriya na gulong kan saindang lulunadan. Saro ang on the spot na pinagbawian subuot nin buhay mantang 7 ang nagadan mientras na pinagbubulong sa ospital. May anumpang kabali sa aksidente ang padagos na pinagmomonitor ang kamugtakan sa ospital. Sa iba pang bareta, nagkondusir nin clean up drive asin nagpintura sa Kudal kan Iriga City District Jail ang grupo kan Bureau of Fire Protection, Nabwa PNP, Barangay Council kan Barangay La Purisima sa siyudad ng Iriga asin 30 na person deprived of liberty. Inapod ninda ang nasabing aktibidad na damayan sa piitan ang Iriga City District Jail ang nag-aandam ngunyam para sa paaboto na National Correctional Consciousness Week sa masunod na simana. Padago sa mga bareta, nakabali sa mga finalist para sa Best TV Special Category ang istorya ni Ina na pinaghaman kan GNN TV 48 Naga para sa ika-44th Catholic Mass Media Awards. Kaibahan kan GNN TV 48 Naga sa nasabing category ang mga entry hali sa mga darakulang TV networks sa Metro Manila. Dahil pa pinag-anunsyo kung noarin pipilion ang mga manggagarana. Sa ngunyan, solamente mga entry muna na napili na maging finalist ang pinagpaluwas kan CMMA. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.